Oke, hari ini kita belajar soal tips laptop. Buat teman-teman yang mau upgrade RAM laptop itu biasanya ada dua cara. Yang pertama, kalau laptopnya masih garansi, teman-teman bisa bawa ke service center. Minta tolong di-upgrade RAM-nya. Biasanya memang ada biaya atau uang jasanya. Tapi daripada kalau misalnya kita bongkar sendiri nanti malah garansinya hangus, jadi saran saya kita bisa bawa ke service center tersebut. Kalau sudah tidak garansi gimana? Kalau udah nggak garansi, bawa aja ke tempat servis laptop atau juga mungkin toko yang teman-teman kenal yang jualan harga memorinya itu harganya yang reasonable lah. Ya, jadi nanti bisa minta tolong ke tokonya untuk dipasangin di laptop kalian.